Ekhaya. Uma ngimthunya vane kuhambe ngiye ngale. Ngingena Okwenzani? kayi-one, vane ngilale ngale ngoba vane sengihlale ngale esikhathini esiningi. Bese wenzani? Vane Ubayebela ngihlale imali. nomondli. Eh? Vane ngihlale Esikolweni nomondli. uyaya wena? Ah, Uyaya esikolweni? ngiyaya. Wena uya esikolweni? Eh, Wasitshela amanga mama. angintshela amanga Cha, nami la ukuthi uyazi ukuthi ngifuna uyazi ukuthi kokuthoma masiza la. Akhumbula ukuthi ngikhuze njani? Eh, Ngakutshela ngathi ngizobuya. eh, Ngathi angifuni ukubuya la ngibizelwa wena. eh. Ngibuyile kodwa namhlanje. Ungitshela ukuthi uyaxolisa. Eh? Uyaxolisa na nje? Ngiyaxolisa malume. Uxolisa kangaki? Njengoba uthi uyabaleka ngisho. Awa, Why uyebele umama wakho imali mfana? Ngifuna ungichazisele why ungena ngey'nkamreni zabo umama wakho uyeba imali? Why uzenzela umathanda wena? Sewubona ngathi uyindoda la ekhaya. Awa, Eh? awa, Sewuyindoda wena. Awa, ngisindoda. Oh, uthi laba bafazi ngeke bakutshele nex wena sokhulile uzibona njengomsana okhulileko. Awa, Okay. Batha, sikima umbatha.